Bu kitapnı men ta on, on beş yıldan berli üzerinde çalışam. Bu kitapnıñ özü ekinci cıltı sayıla. Birinci cıltı 2012 senesinde tap çıqarılğan edi. Bu yıl, 2026 senesinde, ekinci cıltını da çıqarma qısmetim oldu. Büyük iş yapıldı. Çünki bularnıñ arasında, yani bu kitapnıñ içeresinde kirgen 20 müellifniñ içeresinde em sanki belli olğanlar var. Kitapnıñ yarısına da qırımtatarlar var, amma bular qırımtatarlarnıñ diasporasına kirgen insanlar sayılır. Ve diasporada Qırımğa asret ile yaşağanlar, olar Qırımğa kelip de Qırımda Qırımnıñ devletçilik zamanında Qırımnıñ maarif, Qırımnıñ din, ekonomika ceetinden yardımda bulunaraq, öz maqalelerini, yani agitatsiya olaraq Millet gazetasında basqan ediler. Bularnı ögrenmek içün ne qadar arhivlerde çalıştım, Dagestan olsunmı, Frantsiyada olsunmı, Rusiye olsunmı, Türkiye, qalmağan arhivleri yoq ki, yani bular ine kibi qazıp-qazıp soylarından bağlanıp fotolarını çıqardım, biografiyalarını yazdım, arap elifbesinden eserlerini latinceye çevirip, işte bularnı bir kitap şekilinde, yani Millet cevherleri adınen çıqardım. Millet cevherleri degende rusça Narodnıye dostoyaniya. Böyle şekilde, yani 600 saifeden ziyade çıqtı. Bularnıñ eserleri bugün de bugün 100 yıldan soñ birinci olaraq öz oquyıcılarını körecek. Kördi. Kördi degende, men bu kitaplarnı yalıñız kitaphaneler arasında dağıtmaq degil, basıl şeklinde, elektron variantta bile parasız, açıq sürette bütün dünyağa tanıtma çalışam. Yani bütün dünyamız qırımtatar edebiyatınen, qırımtatar publitsistikasınen tanış olsun, qırımtatarlarnıñ tarihinde silingen adamlarınen, silingen biografiyalarınen tanış olsun diye. İşte böyle şekilde bu kitap da çıqtı. Aslında bu kitap er kes içün meraqlı ola. Çünki, baqıñız, bu kitaptaki basılğan publitsistik eserlerni alsañız, bular er ceetinden meraqlı. Meselâ, Bayburtlunı alsañız, maarif ceetinden, Mithat Rifatovnı alsañız, Medeniyet ceetinden, yani Mithat Rifatov bizge belli olğan çalğıcılar sülâlesinden çıqqan bir yazıcı sayıla. Başqa-başqa, yani din, edebiyat, tenqit, ekonomika, bular endi yani bizni sanki o devirge qaytarğan kibi ola. O devirdeki yaşağan adamlarnıñ közünen baqmağa imkân bereler bizge. Olarnı ne qadar oquğance, o qadar da içinde sanki qanıñ qaynay, tesirli şeklinde. Gecelernen yuqlamağan kibi vaqıtlarım ola, o qadar küçlü, o qadar eyecanlı eserler sayıladır.